Puilao na sing o kahini o John hne mung khorak cha chalano nukha John hingke atawa ni simlang ni basko tangnai obono bini samung hingke salsa bini office bina hne mung khorak cha hayo bina ama thimani bagui basko nainani bagui hayo ngai John bono phunu hoka basko sik dam hne sai rohoka hingke bo basko tlang thangai tani no bina ama no phomna bagui belai kheno kapsuka bina no singo ro nukha bo bwrwi sikla ya khorak cha kaijak hne bini bwsai tongo bini bwsai ni mung khe binshu hingke mo haike no bongni hotel bo kaisa tongo hotel o hingke onek chwla rok phaio tamoni bagui hingke bwrwngsi chwla bisi haio bina no nainani bagui binani naithok no nainani bagui bono bongni hotel o chwla rok bisi haio yang bwsai hingke belai khe jolijago tamoni bagui hingke bina no mamang nasiklaio aro hotel o je maisana hainai rok hwnoi belai khe jolijago hingke yang bini dol bo tongo bini dol ni bung khe roman bo o dol bai mamang bisi bak tongo hingke horo hingke borok khoroknwi bongni feelings no hisangni ba share khailai mo haike bong dukhung choli tongo haibano bina bwsai no aswk chajakya burang jangmani bagui aswk chajakya hingke moni tani no hingke borok hotel khuluklaijak hotel o samung khlai tongoi binshu bisingo mosla nahana hwnwi thangakhai no yango bini dol roman hinggakhai binshu ni bwrwi bina no se hamjago hwnwi rok sawi tongsio hingke bina bono hamjakya o kok no ignore khaiui bo bini kaam no focus khai tongo jorao no John bini bongni hotel o sogui rwphaikha bini ama nog kwrwini bagui bo o hotel ni hor ni bagui mamui order rwnani bagui haio hingke borok khoroknwi no kok sai tongmani nukgui bini bwsai binshu belai kheno jolijakha tei bini dol roman bo belai kheno jolijakha tamoni bagui hingke borok khoroknwi slai se John teisa sikla ba borok belai kheno jealous nangjagui jolijakha horo hinggakhai bini bihing no belai kheno bukha tamoni bagui hinggakhai bini bihi kebo bai kok saimanya hingke bo jolijago bole boyas bo wngkha bura bo wngkha horo hingke no John no bina bini chamani khawan delivery rwinani bagui thangkha bongni hotel o tei borok kwrwini bagui bina no thangui rwhaikha rwui haimani jora hingke no yang John bini kwsano nukgui belai khe wanajakha tamo wngkha hinui John bo bono kisa kisa chajak tongmani bagui bono swngkha hingke bina bono kunu sabuli ya phaipaikha taini no hingke bobo bwkha khep khep wngkhe teisa bithi rwui tei to bono swngkha tamung tabole sachidigini hingke bina bono jotono khulugui saikhwna agi ang bwrwi sak phalnai tongmani se ano John bar bar mo haike chwng cholilai tongmani bagui bo ano hamjagui thangkha ang bo bai bar bar thangmani bagui ang bono hamjagui thangkha hinui bo salsa bini malik ni oro rang rwui jotono ano painakha hingke chwngmo haike no kaijaklaikha kaijakmani 3 din ni bore hinggakhai no bo ano belai kheno bo sorry hamyangui thangkha bo bai ang bono bo ano khushi bwkhai bo torwui maliya na horo na salo oboni bagui no bo ano buibai nungmaya roman hingke bihingo buo tamoni bagui bo hingke bihingo horo khushi khaimaya ni bagui onyo chwlabai tongnani kirijago amsukho khwnaui no yang John saka bono nung jephru kaam nango ano sade ang je swmajak no help khaiya nung hinui teisa horo hingke no bwsai bono busi buju kha hingke yango roman hingke nasigui tongo boroi hisangni walaimani bobo bwrui no hamjakmani bagui belai kheno control khaimaya thango yang horoka buinai John ni oro thangkha bina bo o jorao hamjakma borok ni bagui support nango hingke borok khoroknwi oro no khushi wngui paikha hingke no jorao yang roman bo bono follow khaiui naisingui video tihakha hingke tani hingke bo ekla gata kaam khaikha hotel o horo hingke bwsai roman bai chuwang hingke ekdom cafe khe phaikha jorao bo bwsai no romwi bisina konimo tekhe mothorui rwkhakhai no yang roman bono control khaimaliya jabardasti khainani naikha hingke no bo lathi rwui thangui paio teisa John ni oro thangkha John no saikhe ano roman jabardasti khainani naio hingke yang John jolijakha bono ang tini buwano hingke bo narwgui saka ang sawano bwrui bono saikhwna rwkha ani bwsai rok hai kwthang tongkha ang bujak mangno tongnai tei bini dol songhai borok tongnai ro borok ano chesta no khlaina nainai borok ano jabardasti khainani nainai hinui taini no hingke bini bwsai no bo belai kheno chuwa.
wa kharga ajorao hingke yang jon bo phaibai kha bono bwthana hinui hingke bo bwthanani bagui chakur khosapuro hingke onek yak kwlui jaka bwthari maya yang bini bihingo chakor nawi bwsai no waisa no bwthari khika bini bwsai ni bahano no songui nai bo hotel ni borok rok no mangso hinui swlamui charwi rwkha borok rok belai thokjak bai suka hingke mo haike no bo bini bwsai ni mangso no joto no charwi rwbaikha hor wngkha khe no bo achulai mamang thangui thuwi chawi tongoi kha taini no hingka khe no jon ni office o bwrui khoroksa gulari hinui haijakha gulari ni bini nana thwui na naimani bagui bo bus ko nainani bagui haio hingke borok bus ko nailai tongfuru jon belai khe no gulari no naithokjagui bowai mamang se kok share khai tongsio. Mo haike no kwnui borok kwnui tongte borok khorang ni chajak lai thanglaikha hingke borok khorang ni mamang se tonglaisio borok khorang ni no feelings no bo borok share khailai o saljak hingke roman ekdom control khai tongmalia ni bagui bwrui no oro thangka chakur phunugui nwngang bai tongya hingke ang norok khorang ni jon bai tongmani video no viral khai rwnai hinui sabui nai o bwrui no bo joborjosti khaikha video bo khaikha hingke bwrui chakur kariui nai waisa no bwthari khika roman no o video o joto no kaui tongbaikha bwtharmani hingke bini mangso no bo joto no songui charwi rwbaikha taini no hingke jon bai gulari khuchikui tongfuru borok no bina nukha horo hingka khe jon bini oro thangfru walalai nai twihoka hingke jon thangfru o phone no nugui khosaui twlangui thango o phone no hingke gulari no thangui phunugui kha borok saimang thangka roman no bo bwthari khika hinui hingke yang gulari saka police o case wngmani hindi hinui jon saka chwla sai khwnai rwkha bono police case wngkha khe ang bo bini bodol o police case wngthanai tamni bagui hingke agi bo bai kunui hamjagui thanglaikha afuru kunui milogui bwsai no bwtharkhika bobo police no sakha ang police case khlainai hinui bwrui kono bujimalia bwrui bono swngkha hingke tabuk tamo khlainai hingke chwla saka ang bini oro thangui jotono sairibai nai ang nungbai tei tongli ang tabuk gulari bai si tongnai hinui yang gulari bo bono hamjakma bagui horno muchungdagui tofano chwla bono konomote kai sawui nai bini aro thangka yang bono nasingui tongo hingke thangkai no bo phone berai rwkha o phone ang thani no thangfru lama malango romani o phone buini yago klai khe nung police case singkhamu hinui bwrui no thangui saka yang bwrui mani ya himni swngkunui khari thanglainani hinui saka chwla saka ang nungbai tei tongli ang tabuk gulari bai tongnai hinui bar bar bwrui bono hindi ni side hindi hinui bina bono samang nai jolijagui waisa ukulkrui chakur surui jon no bo bwthari khika yang gulari hingka khe nainani bagui haifuru hingke jon ni lash kwthwui o nugui ekdom kirijagui chirikhogui rwkha hingke yang o bwrui bai bwrui walalaikha ekdom bwrui o bwrui walalaimani bagui borok ni ekdom khaino walalaisuka yang o bina gulari no bo bwtharkhika hingke bo khormoi khormoi no bwtharwi hingke taini no bo bini hotel ni borok no joto no chariri rwbaikha hingke kebo kuno saimanya bina hosani horo borok khorognoi no bwtharkhika hinui police rok o kebo saimanya yang hotel ni borok rok bo mangso chawi tongo kuno sawi maya naidi hingke bina o kahini o bo bini jon no hamjakma bagui bwsai no bwtharka yang jon bo bai hachal thana nai tongoi jon no bo bwthari khika hingke bo hamjakma o bwswk kobor wngkha nainai di hingke omo hai video no tebo nainai mostkhe comment khai sadi.